Now PCN yang negejan mit ngena pai biang syaki benta jong ko kubor. Udrak sudah uwe ni gejing sneo balak tak mat yong ek imlang salang bat ubala penjat iki babon ki long yeng long sem. Komtao menteri berkemi ketenat social welfare ke Jala Meghalaya uba kermen celah kesengi baar ulapan ke jingi trelang jong baru kinong syong shnong ke Jala. Ban pentikna bagi Jala kan la ban pen Kampura ya ke Meghalaya Drug Abuse Prevention Policy arjar arpau banrat dengkong ya kejing ek bami na kejing jelai kakam kayi bat kakam bandi yo drugs ha ke Jala. Habai keren beginang patai kubor ubak kermen cela ulong baka kenhun menteri kala ai kejing menjor ya kenega mat rekam ha ka khat artarik uleber bat kala penmi ha ka official gadget jong ke Meghalaya ha ka arpsan tedek ujelleo arjar arpau ulong baka Meghalaya ke Jala ka baar ka than stelam mingi bandan ya la ka jong ke drugs policy bat ul kerpat ebro kinong syong shnong bikin ai kejing kersan bat kejing ya rap sorkar Jala bakan dak ban pentrekam ya kenega policy banikun persya kejing jelai drugs ha ke Jala. Ulih tu bagajing temu jangka drugs policy kelong ban penduna ya kejing kayi you drugs ban bo iki di addiction center bat ki rehabilitation center bat ke sorkar ka penseluruh ki emlang salang ki kimeki kpa ke no hikai ki tenat sorkar ki seng bhalang bat ki we ban ikun persya kejing sneu jong drugs uba kermen shla ulih tu bag tenat social justice bat empowerment keladap le kejing wat benia hakari berokawai hakabede bagajing don ki brio ki badi ya kejing di ki basneu hakari lengba ka National Drug Dependence Treatment Center New Delhi hagasnam arajar kat pra ulih tu baha Meghalaya ya kene kejing wat benia lale hakilai teligi distrik bad ka kai pot jong kene kejing wat benia ya ki badi kejing di penbuat ya kari laplat pat ba ha kanong ba Delhi ha ka khat sau tur jemang kasnam arajar kat kendai kat kum ka kai pot ka bala pelat la kedo baha Meghalaya ki badi ka kiat kilong lai point sau na kispa kat ba ki bala kerni pat kejing di kiat kilong not point kendai nak sispa kajela kawan ru ka kedan ka bakat ar na pedeng jela jong keri kibala don iwei point riu pra nak sispa ki bedi kenja bat kibala kerni bandi kenja kilong not point iwei san nak sispa kat ba ki bedi yu heroin pat kalakot sekan riu point laisau nak sispa kat ba kibala kerni pat kilong not point nyu san nak sispa kajela kadan ru not point kendai san nak sispa ki bedi yaki sedative ni ki dawai pun buat not point not san nak sispa ki bedi kokain but not point pra nak sispa ibatan ya ki jingdi penbuat bandil yakini ngingela pemi yakini ka drugs policy da ke jingi trilang jong ki stakeholder ki government department ki baper bat kumjo da ke jing don lang jong ki rangba snong ki church leader but hangning ala bandong ba baro way po way nong snong jong state Meghalaya uyadon bentalang naga benta ban ya draft ya kini and plus balenga ong benta ba ngi yadon bentalang namar ngi bro hi ngi kwa ba new drugs penno na kini state jongi tengah ngi scam ba lamba ka jingi trelang hi jongi na karpar ru yaki pai ba bro ba sio bha ye trelang bat ngi ai kata ka jingi tre jong phi bat ngi khna ba ngin la ban be irat yo ni jingpang ma kini ke policy ke bangi la approve hapding la dadon kino ki jing dawa ban pengkala kan sadon kata ke jing pengkala 100% yakini ngila de approve la prino ha gaze te in between yo let's say ki don kino ki jing kala ngin sawat kilat kilenti ba ni nalian jong government ni persang ban pen ban ra ya kata ga de-addiction centers na benta jong ki adolescents namar mantah ngidang yait process by process tharai ngit scam ba from time to time nagapor nginang la ban fulfill ya kita ki requirement la ne ki jindon kam nagbanta ban yo ya ki jing sumar ba pakal ne ki di addiction centers baro ki banta re langba jong kani ki policy hi ni persang ban pit pembiang kat ki bala khamtam ya ki drug users